Ring pamargin Revolusi Industri 4, kakantenang mawasana becik majeng ekonomi ring Bali. Sayan akéh selah sané kaicén majeng pangusaha pemula nglimbakang usahaipun, pamekas usaha berbasis teknologi digital. Pangurati ekonomi I Madé Artawan nguningayang nénten cumpu yéning ekonomi Bali kabaosang ngreredang. Kawiaktianipun ekonomi Bali becik kawéntenané. Ring masa sané kabaos Revolusi 4 puniki, sampun akéh ngicén galah majeng pangusaha pemula berbasis digital, tumbuh ring Bali saha sida ngicén pawasana becik majeng ekonomi Bali. Kawéntenan pangusaha pemula berbasis online taler prasida nyediayang genah makarya majeng krama sané siosan, mawinan pengangguran taler prasida ngirangang. Untuk mencari karyawan, karena sudah bisa dia mendirikan usahanya di rumahnya masing-masing dan dipasarkan secara digital. Inilah saat ini kita berada di era revolusi industri keempat. Nah, dengan banyaknya berkembang, tumbuh para pengusaha pemula ini, ya jelas ini menyerap, satu, tenaga kerja diserap, kemudian pertumbuhan ekonomi juga akan berjalan. Maka saya pikir kalau ada yang membilang bahwa ekonomi tidak tumbuh saat ini, itu adalah keliru, saya pikir seperti itu. Artawan ngwewehin antuk teknologi sané wénten, prasida kauningin jinah sané jagi katelasang antuk kawéntenan barangipun taler becik. Ngurah Wira, Bali TV.